bahasa Thailand cut, bu kong รีบไปเลย. Yo, ayo, mari kemari warga Cut Bu Lovers yang kira-kira jalan ka buntu hana lé tujuan udeb, jangan sampai kalian bunuh diri. Kita akan buka sesi tanya jawab. Siapa tahu ada tujuan, ya. Jangan sampai gantung diri gara-gara cinta. Ayo bertanya, jangan sesat. Cut Bu, meunyoe na ngon dua muka nyan kiban menurut droeneuh? Nyan adalah salah satu ciri-ciri oktopus. Kau tahu oktopus apa? Oktopus itu adalah gurita. Na ka kalon babah gurita padum boh? Nyan keuh nyan oktopus. Imeukeue bèk bu, meulikot bèk ék, oktopus. Cut Bu, peue beda oktopus ngon munafik? Hana beda, oktopus nyan ngon munafik siblah dua blah akai. Hana jauh-jauh beda. Si oktopus lagèe nyan cit, munafik lagèe nyan cit. Cuman laén versi sagai. Oktopus hewan, munafik manusia. Tips agar bisnis sukses kiban, Kak? Ibarat ureueng meukat, kak na rukok, hana, kak na rukok, hana, kak na rukok, hana. Keusingoh, mantong sitayong, kak na rukok, na. Begitu juga bisnis. Usaha, usaha dan berdoa, insya Allah bakal sukses. Jangan putus asa. Cut Bu, neupeugah tapeulewat ganjau Kalimantan that payah, tapi pakon mantong jeuet lewat? Nyan dikarenakan na ureueng dalam ataupun ka lheueh perpanjangan pajak. Lagèe ibarat kata tanyoe ka leupah piléh, adak hana laén nyang ruhiek pih jeuet, nyang penting na lakoe. Cut Bu, miseue na cewek teuh dilakèe silop Pedro, meunyoe tagantong ngon silop hotel, ék jeuet? Nyan lagèe kuah beuleumak u bèk beuka, cewek beutari modal bèk teubiet. Nyan meusigoe ju ngon boh ara nyoe keudeh lam krueng tatiek. Beutôi, meunyoe cewek lagak galak keu tanyoe dan ngon ureueng chik jih ka seuréng tamayang kiban, ék paih? Paih, cukôp brat paih, lagèe filem sinetron. Aku pacaran dengan anaknya tapi menikah dengan ibunya. Bu, kiban cara mangat na cewek, sedangkan muka pas-pasan? Hana peue jayong muka pas-pasan, nyang penting dompet berkelebihan. Meunyoe dompet berkelebihan, jangankan cewek, jén pih meungon. Meunyoe dompet kosong, jangankan cewek, jén pih han ipeutoe. Bagaimana cara kakak membagi waktu terutama untuk masak karena kondisi ada dua anak kecil? Anak bukan jadi suatu alasan, Cut Bu Lover. Jadi kalau misalkan anak udah tidur langsung gerak masak apa segala macam. Bèk gadoh stalking, pat nibloe bajèe jih, pane péng, pane meuh, kolor that, nggak akan kelar masak. Cut Bu, kiban menurut droeneuh, ramé that inong jinoe gadoh lalè ngon HP, lakoe-lakoe hana meurumpok peureumeun lé. Hana payah peureumeun, pelakor sudah menanti di luar sana. Jangan salahkan suami apabila suami digoda pelakor, karena semua itu tergantung istri di rumah. Cut Bu, meunyoe sama-sama ipar, sép kepo ngon tanyoe, dumpeue geutanyong dari A sampai Z, kiban tasikapi? Meutanyong mantong pih han jeuet, awak nyoe sép gawat, itanyong mantong, ya Allah, cukôp brat sombong-sombong awak kak. Meutatanyong nyan padum kak, nyan han jeuet lé tatanyong. Kupo apa itu? Peugah haba bahasa Thailand, Cut Bu, kong รีบไปเลย. สวัสดีครับ hai. Wong leumo bèk tu'oh kong kong bu hai. Kong mangat pajoh bu kong kong. Oh, bu su'um lom hai. Cut Bu, kiban pendapat droeneuh meunyoe ramé ureueng nyang contoh atau ceplak bisnis tanyoe? Hana payah yö hai Cut Bu Lover. Rezeki nyan hana salah pintoe, meunyoe memang ka rezeki tanyoe, lam bibi rhot u luwa. Nyang penting peurumoh lakoe bèk icok igob. Nyan bèk tuwoe. Bu, kiban rhot tapeugöt meunyoe lakoe tanyoe i luwa gadoh ngon HP, i rumoh pih gadoh ngon HP, nyang phôn. Peugah beugöt-göt, "Hai bang, bèk gadoh ngon HP, lôn pih butuh perhatian." Karena ureueng agam nyoe hana peugah hana peka. Memang nyang hana peka cit, cok HP phok, diteujeuet. Ilôn lagèe nyan saban. Cut Bu, peue salah nyoe lheueh tapacaran ngon abang, lheueh nyan tapacaran lom ngon adoe jih? Hana salah. Nyang salah moe riyup hana paih lé. Dumnan gatai, lagèe hana agam laén. Cit peureulèe keudang deuek bak lôn saja-saja awak kah. Cut Bu, meunyoe dipeugah sayang keu tanyoe, tapi ngon cewek laén dijak cit, kiban nyan Cut Bu? Ngon cewek laén pih sayang, ih. Ban kai peugah sayang ngon tanyoe udah menjamin kesetiaan? Tidak, sayang. Itu cuman iklan, iklan mandum, jangan baper. Cut Bu, miseue na ureueng tuha gadoh jungkat keueng keu gob, peue tapeugah nak seungam geuh? Hana payah peugah sapeue, karena ureueng tuha nyan kembali lagi menjadi balita. Jadi kasih dia bakong asoe, jangan pernah kasih dia apa-apa ya. Teukeudi peue barang gapeumeudaleh Ubeut tukoe u laén hana cara, boh peue tarindu keu lakoe gob, lagèe hana agam laén peue ikèe.